Radio for the Young at Heart. Thembisile earlier on ukuthi soba nomfundisi uDr Favor Mabaso, ukhona ke namhlanje futhi ekseni. Mfundisi, good morning. A very good morning to you and good morning to the listeners eVuma FM namhlanje ekseni. Simbonga uNkulunkulu ngethuba lokuba la futhi. Siyabingelela mfundisi, and thank you so much for joining us again. We make a grace on Sunday. Mhlambe let's first recap from where we left off last week. Hey, last week isishiye sekushube ngendlela emangalisayo. Oh, yes. Asikhumbuze bengekho last week bese ke siyaqhubeka nenkulumo yethu. Thank you so much. We continue with the teaching of the Holy Spirit, as I promised ukuthi we're going to unpack this teaching until kuphela unyaka, because there's just so much to say ngomoya oyingcwele. Last week we looked at the role of the Holy Spirit in terms of your born again life as a believer. We looked at the regeneration of the Holy Spirit, ukuthi umoya oyingcwele uyena okwenza uzalwe kabusha. So ke namhlanje I want to reveal another side of the Holy Spirit as the vehicle that moves the presence of God. In other words, you can't be in the presence of the Holy Spirit and not be in the presence of God. It is something that is simultaneous. Ukuthi uma usebukhoneni bukamoya oyingcwele, automatically in the presence of God. You look at the Bible in Psalm 51, funda from verse number 10 to 12, uDavid mayephenduka lapho ebubini bakhe uqala athi, "Create in me a clean heart, renew in me the right spirit," and then he continues to say, "Cast me not away from thy presence." Abesethi, "Take not your Holy Spirit from me." Ungangilahle ebukhoneni bakho, ungawususi umoya wakho oyingcwele kimi. David understood ukuthi if we remove the Holy Spirit from you, that automatically mean you are cast away from the presence of God, because the presence of the Holy Spirit is literally the presence of God. So uma kukhona umoya oyingcwele, kusuke kukhona uNkulunkulu, because umoya oyingcwele uyena i-carrier noma i-vehicle that moves the presence of God. So uNkulunkulu literally himself akasuke ezulwini as God, but through the Holy Spirit God is able ukuthi abe omnipresent. Uma uNkulunkulu wenziwe umoya oyingcwele ukuthi abe omniscient, omnipresent, aphinde abe omnipotent. Without the Holy Spirit, God just cannot be omnipresent, which means he can't be anywhere, everywhere. Ku-Psalm 139 David says the same thing uthi, "Where can I flee from your presence? How can I run away from your spirit?" Uzathi, "If I take the wings of the morning and I fly, you are still there. If I make my bed in hell, nalapho Nkosi usakhona. Ngiyawusuka ngiyiphi ebukhoneni bakho? How can I escape your spirit?" Because the presence of the Holy Spirit is the presence of God. So awukwazi kuba nomoya oyingcwele bese ungabi sebukhoneni bukaNkulunkulu. But after the break I'm going to talk about the dimensions of the presence of God, which are very significant that you understand, because I'm going to talk about the three levels or dimensions of the presence of God, and I hope time will allow us, because I feel namhlanje kuseni I need to pray for people, just impart this anointing, because uthi Paul, "My gospel did not just come in word only, but also in demonstration and power of the Spirit." Ivangeli aliphelele uma solixoxa nje kuphela. Ngabonakala Kodwa amandla. ivangeli kumele liphelezelwe amandla, kanti lingozi nevangeli eligijima namandla lingenayo futhi teaching. So it's very important to balance between the teaching and the demonstration. Uyingozi unkwanyana mezofike nje ashaya demonstration eradioweni without teaching us. It is rather more important to be taught, but you also need to demonstrate. Uyingozi nomuntu ofundisayo nje kuphela kodwa ayikho demonstration lento ayifundisayo, no demonstrator kuphela kodwa ayikho teaching, kuyingozi futhi. So there needs to be a good balance between the dosage of the word and the dosage of the Spirit, because izwi liyakubamba ukuthi ungayi kuma extremes akamoya, kanti mawuzodedela umoya uzoba ingozi because uzonhlanhlatha. Lento yenza abantu abaspiritual abaningi bangafunwe endaweni eningi, because kuthiwa most people use igama ekuthiwa bamahlathi. The reason bebizwa kanjalo is because uma bengekho founded and grounded on the sound teaching, you find that umuntu uya kuma spiritual extremes, kanti izwi liyakubamba ukuthi usebenze within the parameters of the word while you are moving in the Spirit. Sikhuluma ngawo ngokwahlukahlukana kwako, mfundisi wami. Thank you so much. We continue on the teaching of the Holy Spirit, but we're revealing the Holy Spirit as a vehicle that moves the presence of God. So when the Holy Spirit shows up, understand that it is the presence of God that is showing up. Now let's unpack a little bit igama nje elithi presence lisho ukuthini, because I want to pray for the listeners shortly, and I hope abalaleli ba ready to receive namhlanje ekuseni, because I feel so loaded in my spirit just to impart this anointing. to impart the presence of God through the airwaves namhlanje kuseni, and the Holy Spirit is going to use the sound of my voice just to spread his presence through the airwaves namhlanje kuseni. So if you look at the word "presence" from the Hebrew, it's a Hebrew word "panim". Number one, it means a face. It also means a countenance, but in general English, igama nje lithi "presence", it means an attendance or the state of existing. Kushuthi lento ikhona noma lo muntu ukhona noma uattendile. That's the presence. So when you talk about the presence of God because of the Holy Spirit, you are talking about the attendance of God. Usho ukuthi uNkulunkulu uattendile, whether it's a presence of God in your life or it's a presence of God in your service. It also means residence. Igama elithi "presence", it means residence. Okusho ukuthi uNkulunkulu uhlala la, wakhile la, when you're talking about the presence of God. So it's the Holy Spirit who makes God to be resident ezimpilweni zethu. But because of time, because ngifuna ukukhulekela abalaleli shortly, let me talk about the three dimensions of the presence of God which are important to understand, and they are all transmitted by the Holy Spirit. Number one, you get what is called the omnipresence of God. When you talk about the omnipresence of God, kusho ukuthi uNkulunkulu useyindaweni zonke. Masithi omnipresent uNkulunkulu, that does not need you to have a relationship with him, that does not need you to be a believer. Ukhona nje. It's just the omnipresence of God, ukuthi you can't escape within the parameters of his presence. Awukwazi ukuphuma emngceleni yobukhona bakhe because he is omnipresent. When uyezulwini, emhlabeni, ngaphansi komhlaba, he is there. Even in hell, for that fact, omnipresence kaNkulunkulu is there. But that's the first dimension, which does not need you to have a relationship with God, is the omnipresence of God. Number 2, you get what is called the indwelling presence of God. Through the Holy Spirit, you get what is called the indwelling presence of God, which means now uNkulunkulu usuke ehlele ngaphakathi kuwena through the Holy Spirit. As the Bible says, imizimba yethu iyithempeli likaMoya oyiNgcwele. So that is called the indwelling presence of God. Mawufunda encwadini kaJohane, the Bible says, "This anointing abide in you," this unction. You have an unction from the Holy One, or the Holy Spirit, and it says this anointing abides in you so that you don't need anybody to teach you. This anointing teaches you all things. So this indwelling presence deals more with your personality, deals more with your character. This indwelling presence is there to mold and to form Christ, the Greek word morpho, where you get the word "metamorphosis". Into azoyenza nge-indwelling uMoya oyiNgcwele, uzoforma uKristu kuwe. Ingakho ethi uPaul, "Bantwana bami, nginemihelo ngani uKristu azabunjwe kini." That's the indwelling of the Holy Spirit, ukuthi uMoya oyiNgcwele uzohlala ngaphakathi kuthina ukuze azofoma uChrist, that you are transformed into the stature of Christ. That's the second dimension of the presence of God. And then the last dimension is what is called the manifest presence of God. When you talk about the manifest presence of God, now kusho ukuthi ubukhona bakhe sebu visible. In the Old Testament, it will use a Hebrew word "Shekinah", where you say it's a Shekinah presence or Shekinah glory. The very word "Shekinah" means the dwelling one, igama lithi "Shekinah". So that's the manifest presence of God, okusho ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu bu visible. If you look at the Old Testament, in the temple bekuba nento njenge smoke or a mist. That is a Shekinah glory. It's the manifest presence of God. Abantwana bakwaIsrael mabehamba bebene pillar ye cloud during the day, bene pillar yomlilo during the night. That was the manifest presence of the glory of God. In Isaiah 4:5 lithi iBhayibheli, "There shall be a canopy or covering upon your houses and your assemblies." Uthi uNkulunkulu, "Ngizobeka i-covering, beka isembozo phezulu kwamakhaya enu naphezulu kwala nihlanganyela khona." Usethi ke, "That shall be the glory of God, which is your defense." Uthi ubukhona bukakhe, a presence yakhe noma iglory yakhe emanifest izoba phezulu kwamakhaya enu, imboza amakhaya enu, imboza indawo enikhonzela kuzona. That is called the manifest presence of God, and that is what I want to pray for namhlanje kuseni, ukuthi umuntu osekhaya ongilalele, I already feel in my hand njalo ke mina i presence kaNkulunkulu manifesta, it always manifests on my left hand, and I vele ngizwa ama goosebumps on my left hand. Ngisuke sengazi ukuthi kiwashi lasezulwini seliready ukuthi uNkulunkulu asebenze, amanifeste njengamanje. Mfundisi wami, ngifisa sibakhulekele abazalwane, and we'll just pray for them. Nabo after my prayers, they can just make ama phone calls and send ama voice note to share any testimonies Oh, yes. ku 073 709 1991 or besifonele ku 086 10 10 300 just after umkhuleko sowenza njengamanje. Sicela usikhulekele, mfundisi wami, as we are wrapping up. Oh yes, I just want to pray for abalaleli namhlanje kuseni. I feel so much of the presence of the Lord. Ngicela umlaleli nje asondele eduze komsakazo wakhe, athinte, whether ulalele efonini, whether ulalele eradioweni, just as a point of contact, uma ukuthi useduze nokuthinta, whether cellphone yakho, ngabamba nje cellphone yakho namhlanje kuseni, noma ke mawukude kodwa uyalizwa iphimbo lami, mhlambe futhi usesibhedlela uyagula, egameni lika Jesu waseNazaretha, amandla kaNkulunkulu akwenza konke. The anointing of the Holy Spirit is about to go through the airwaves. Or you are just hungry for the presence of God, you are thirsty for the Holy Spirit, ufuna ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oyiNgcwele, ngizothandaza njengamanje egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu namandla nonguyise Nkosi yethu uJesu, mawungithuma wathi ufuna ngihambe ngakhe ikhaya einhlizweni zabantu bakho, so that you have an indwelling presence eimpilweni zabantu bakho, egameni lika Jesu, nampa abalaleli, uyayibona inhliziyo zabo, abakulambele, abagulayo, egameni lika Jesu waseNazaretha, khona umuntu othintwa amandla njengamanje, obe ne challenge ye back pain or ispine sakhe sine challenge, kodwa khona amandla engiwezwe emjova la emhlane, lo muntu uzofeel feel ngathi kuyashisa la emhlane. That's the presence of the Holy Spirit and that is healing you now. I need to receive egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. And khona omunye obe ne challenge emphimbeni wakhe, bengazathi umphimbo wakho une challenge, kunzima nokuthi ugwinye, noma ugwinya amathe kubhlungu. That's the anointing of the Holy Spirit touching you now egameni lika Jesu waseNazaretha. Abanye bazothintwa babanjwa amandla kaMoya Ingcwele, abanye bezwa kushwaqa inwele. That's the power and the anointing of the Holy Spirit. Takata paratoketesha rebebeke ntokota paria takata payantokote peredo. I release the power of God, I release the anointing of the Holy Spirit right now egameni lika Jesu. Abalambela uMoya Ingcwele, bagcwalise namhlanje kuseni egameni lika Jesu waseNazaretha. Abafuna ukwamukela ilimi, I release the gift of tongues right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I give you praise and I receive testimony. Khona omunye futhi one challenge yedolo laka right, the anointing is touching you now. Une challenge edolweni lakho laka right, ngicela ubeke isandla sakho lapha edolweni, amandla kaMoya Ingcwele akuthinta njengamanje egameni lika Jesu Christ. I see a lot of things in the spirit that go katapara do shade broko tekelebeke do satapa. The last person I see, because of time, ubuka tu nomthungo la esiswini sakho, nomthungo, but unama complication umthungo wakho la esiswini. The power of the Holy Spirit, dibarabashede peletos kata prukota kama yete peleto. The power of the Holy Spirit is touching you. I feel such a strong anointing and I know ukuthi uNkulunkulu is doing miracles egameni lika Jesu waseNazareth. Father, I give you the praise, glory and honor, and I vow never to take your glory egameni lika Jesu Christ waseNazareth. Thank you, Holy Spirit. Hapaladabashanta katapakadosedeya hatapakashanta yatapalados. Such a powerful prayer this morning. You can just call us right now and just share what the Lord has done. 073709 1991 086 1010 300. That's the number to dial. And we are praying nomfundisi, and I can feel already the presence of the Lord through the airwaves. And God is touching people, God is healing people, God is restoring people. 086 1010 300. That's the number. Sesoyivala mfundisi wami, as we are silibona abantu abazothumela ama testimonies abo on our WhatsApp line, nalabazofona on our line u086 1010 300. As you were praying, uNkulunkulu was Uzwene busy umlaleli. moving, and you just share with us ukuthi as umfundisi was praying now, what happened in your life, ngoba I believe ukuthi something happens when we pray. Mega Grace, good morning. Sanibonani. Siyaphila, ninjani bambani sikhuluma naye? Nikhuluma noDumi eMlazi. Yes, sir. Ya, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu umfundisi osilethele yena. Ngithola nginilalele sengize ngabuyela eceleni ngidriver. Ngizwa amandla, ngizwa. Hallelujah. Amandla. Yeah, katapa shata parata ikatapa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Igabesi siyathi. That's God. That's God. Ngifuna sibamba abanye umfundisi ngoba baningi abantu abangenayo njengamanje. I can see ubaba ubanjwa amandla air drivers wamacele komgwaqo. It's Mega Grace on Sunday. Good morning. Mega Grace on Sunday. Good morning. Good morning, Mabola. Good morning, baba. Ubani sikhuluma naye? Yebo, ngibongani umyeni, ngiyabonga, ngiyabonga umfundisi ukhulekile. I was the first person on a back pain. Ngizwe nje something kuthamba. God is great. Thank you, thank you, Amen. Thank you. I praise God for all this. Thank you, thank you, Amen. Jesus. Amen, amen, mfundisi, ngiyabonga. Amen. Hallelujah. Thank Glory you to so God. much. Thank you so much. And it's important if uhle nomuntu and bebanjwa amandla kaNkulunkulu, make sure ukuthi you watch over them ngoba abanye bavele beshayeke phansi bebanjwa amandla kaNkulunkulu. You can share your testimonies right now, 086 10 10 300, 086 10 10 300, and just share ukuthi what is God doing in your life. Mega Grace on Sunday, good morning. Mega Grace on Sunday, good morning. Siyabonga, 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 siyabonga. Haleluya. Ngibonga kade ngibonga nje. Bene challenge yomphimbo. Yes. Yeah, I did see that person. Siyaphila, siyaphila, thank you, Jesus. Hallelujah. Baba Holy amandla Spirit. Abantu umfundisi, because of our time ngibambe wokugcina. Mega Grace on Sunday, sawubona. Sawubona, bamkwanyana. Ninjani ma uba sikhuluma naye? Ukhuluma noSister Ellen Mathenjwa eBaresburg eNkanyezini, baba. Yes, just share ukuthi uNkulunkulu wenzani in your life. Awu, uNkulunkulu usesebenze kakhulu ngoba bomabasa, ngiyabonga kakhulu. Le qola khuluma ngalo impela ngiyashosholoza nje la endlini kuyalena ngihamba ngebhakede nedolo lelakhuluma ngalo. Kunjalo, ngiyabonga umkhuleko ubaba sewenzile, sengizosinda, baba. Yes. Hallelujah. Susindile already, uNkulunkulu Awu sekuqinisile. Awu, ngiyabonga kakhulu, le nceba ihlezi ngibusisa zonke iy'nsuku zomphefumulo wami. Ngiye ngihlupheke uma ngisenkonzweni kodwa nje ngiyamlalela kakhulu ley'profethi zakhe nokufundisa ngokuthandaza. Amen. Amen. Sambonga uNkulunkulu. God is in a serious business. The presence of God is so intense in studio. I'm telling you. I wish we had more time, but we're out of time. We're out of time and not out of content, and I see abantu that are still calling, bathumela ama messages. Thank you, mfundisi, sipha ama contact details akho bese siyayivala because of time. Oh yes. And I know because we have to give God the glory. Ama testimonies ngicela abalaleli bawasende on my WhatsApp. Makukhona nje into eyenzekile kuwena, ngicela ungisendele wena voice note noma ubhale just for the glory of God so that next time I listen to God nami kuyangikhuthaza mangibona ama results are so instant. These are called instant miracles. And you can't argue this. I don't know the people who are calling, but it's the anointing of the Holy Spirit because lithi iBhayibheli uma imbazo ibuthuntu, you need more strength ngenxa yokuthi ke ugcobo liyasebenza njengamanje. You don't need to put a lot of strength. Akudingi uzuthandaza ihour lonke. That was just a 2-minute prayer, but the results are incredible. Cela ama contents ke kuwena ungi WhatsApp ku 073 082 9708. Ngiphinde futhi, 073 082 9708. Otherwise follow me on Facebook naku TikTok, ama account Dokotela Favor Mabaso HOD. I think baba uNkwanyana will be doing injustice uma singayenzi inkonzo kaMoya oyiNgcwele. While we continue with this series, siyayidinga nje inkonzo kaMoya oyiNgcwele and ake sikhuleke uNkulunkulu asiphe direction, ke siqoqa abalaleli nje abagulayo beze bathole healing ngoba lento iyisiphe emzimbeni kaKristu. Definitely, it's going to happen, mfundisi wami. Before this year ends, we'll have a Holy Ghost service. Abantu bekuye bezobhabhadiswa ngamandla ngaMoya oNgcwele. Abanye, they will speak in new tongues. Abanye, they will receive healing in their bodies. Abanye, they will receive restoration. I can already see it in the spirit. And the Lord will make it happen. Thank you. Thank you so much, mfundisi. Asihlanganeni next week Sunday. Mega Grace on Sunday on Vuma FM. This is the adult radio for the young at heart.